77 елда отпускаға сыққайным, еріне оша ауылдан бетін, Юлдыбай ауылынан Зилайыр районы. Шона еді бірдің яққа барып көріп қайтын еді. Бірдің ауыллар, бірдің яқ районда тібеттенді. Шона мен отпускыла оша Юлдыбайға келдім. Юлдыбайға келгенім, қодаларда яшап жүрейім. Шона училищенің территорияны өте бархам. Салават Мүкімеш Рахматуллинді біләгілдінде ол сақырып алды. Так, хәзбірдің қода болағығыр Юлдыбайдың шулай хені физкультурный техникум бүткән тіп әйттілер. Мұна бірге физкультура оқытусы керек, әлі бірге Юлдыбайда ішке кел тіп әйтті. Шуан мен әдірек аптыран қарап қалдым бетінде, ешләп жүрейім дейінді, есләрі тамақта. Оны қайтқасында ойланым да, метем, доқтар, оқыным да, оқығастыға не бойынса, алған профессия бойынса ешлеге келе бетінде. Барып, ауыл ерінде ешлеп қарайым әлі тілімді мен көтеріп оғып, ойнас еттім да, Юлдыбайға сықтым да кеттім. Тұрмыш иптәшім бетінде Ишімбай районынан келхелі, еш сақта ұшында іш башлап, қайынап, ең түгірлеп тұрған вақытқа туры келіп ішлегіз, ұшында көніп, ұшында үйреніп, бүті халықмен танышып, ол меңе қарағындала кішілерді бек яқшы біле. Мұна ауылларды, кішілерді біле, хамында аралашып яшайбеп, шуға әлі бізге оқшау ауылда яшау. Шулай әлі мұна үлкен ұлыбып үфіле яшап, әрген ауылда болғас, дейен енсерді қарашырға барабын енді. Ешқына әрді олар да бұнда келе, ерағырақ, конечно, шуай бағала қышын үфіле өткерхекте, ейін барыр ауылда өткереді. Туған ер, әсә тілі, әр кіші көңілінде ғұмірлік изге түшінсәлер. Зүлқарнаевтардың ятмышы ла, тұрмышы ла, хатта ижады ла Юлдыбайдан айрылғығыз. Олпар еш көзлігінен бағып та, стәрлі эшләп йөргән ерінен Йылайыр төбәгенә күсенеп, күркәм яқты төяк иткәнне әлі булһа қуана Сабир Гандалиф улы. Район халқы лауны тәү көндән үҙ кешеһе итеп ҡабул итә. Юрматы ырыу егетенең йөрәге был күркәм ауылға тик тәҫкә генә ынтылмаған күрәһең. Бында йәнкә йәнәше Гөлшатын осратып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Ошу вакытта Сабир Юлдыбай училищеһында физик тәрбия дәрестәрен бирә, Гөлшат башланғы сыйныфтарда уҡыта. Игәрле йәштәрҙең уйҙары ла, ынтылыштары ла бер төптән икәнлеге асыҡлана. Оҙаҡҡа һуҙмай Сәмсел Зөлҡарнаевтар ситтән тороп уҡып юғары белемгә ия була. Башланғыс мәктәптә 15 йыл эшләгәндән һуң иптәшемде Сабирҙы башҡорт совхозына эшкә ебәреү менән шунда барыға туры килде. Но онда мен күп эшләмәнем, 2 йыл садикта, балалар баҡсаһында эшләп, кире бында уны ҡайтардылар инде. Тағы юғарыраҡ эшкә ҡушып, шул ваҡытта ҡайтҡанда мине Масар Касимович, ул ваҡытта директорына, оҙаҡ йыллар эшләгән, тәжрибәле, бик күренекле уҡытыусы һәм мәктәп директоры бит инде Масар Касимович Казакулов. Ул мине, Гөлшат, һин эшләй алаһың, рус теленән уҡытаһың тине. Мин нисек тип бик аптыраңҡыраһым да юҡ. Ана барып экзамен бирәһең Өфөгә, квалификациямды алмаштырың тигәс, ысынлапта Өфөгә юлландым. 1 ай буена уҡып шунда, тәүҙә Сибайҙа, шунан Өфөлә, 1-нче категорияһына бирдем имтиханнарҙы, шунан һуң юғары категорияға биреп, шулай итеп 1-нче һәм юғары категория менән мәктәптә ҡалған йылдарҙа мин рус теленән һәм әҙәбиәтенән уҡыттым. Профсоюз ойошмаһын 80-нче йылдар башында рыбачком дип йөрөтәләр. Юлдыбай һөнәрселек училищеһында 5 йыл уҡытҡандан һуң Сабир Гандалиф улын ошо уҡ райондың башҡорт совхозына эшсе комитеттың етәксеһе итеп тәғәйенләйҙәр. Үҙенә бағлаған ышанысты аҡлай йәш кеше. Тырышып-тырмашып яңы эшкә тотона. Шул көндән башлап, хаҡлы ялға сыҡҡансы Сабир Зөлҡарнаев гел яуаплы вазифалар биләй. Уға райондың 2 ҙур совхозында профсоюз партия ойошмаһы сәркәтибе. 90-нчы йылдар башында район советы рәйесе урынбаҫары ла булып эшләргә тура килде. Депутатский полномочия бөткәс, был эштән дә киттем бит инде. Райсовет председателенең урынбаҫарынан киттем дә, шунда мин ҡайттым Юлдыбайҙың мәҙәниәт йортона директор булып. Шунда ҡайттым да, мәҙәниәт йортонда эшләгәнемдер, 5-6 йыл эшләгәндер директор булып. Йәш саҡтан уҡ үҙешмәкәр коллективтар менән тәүҙә һөнәрселек училищеһы, аҙаҡ совхоз исеменән сығыш яһағанға күрә, Сабир Гандалиф улы төбәктең мәҙәниәт тормошо, һәләтле халҡы менән яҡындан таныш. Юлдыбай театрында сағы образдар һынландырған актер булыуы ла эшен еңеләйтте.
Юлдыбайдар Тере топрак спектаклендәге Каһир бәйде әле булһа хагынып телгә ала. Патша керек булдымы? Тау тамшак. Өз yerimdə мен үдем патша. 97 елда мәктәп директоры эшләй башладым. Анда ла әпәт оҙаҡ эшләргә тура килмәне. 2000 елда яңынан районга сакырып, дигән мәдәният идаралыгының етәкчесе итеп куйдылар. Шунан соң баягы үзе мәдәният өлкәһендә эшләп алып китте инде узын дигән асынлап дигәндәй бит инде. Шунан унда тотындым да еңһәләнеп эшкә. Ondan эшләп йөрдем дә 2006 елга тиклем шунда эшләдем мин. Дөйем алганда ел айырга 7 ел буе Юлдыбайдан йөреп эшләдем мин. Оештыру осталыгы менән бергә итәкче кешегә үҙенә лә талапсан, халык менән аралашканда сабыр, эшенә мөкиббән булу зарур. Гаиләңдең ышанысы ла канат үстерә. Ошо тәңгәлдән дә Сабир Гандалиев улуңган, Гөлшат апайдың таянысын тойганга күрә лә, иң һылганып эшләргә, куйган максатларына ирешергә мөмкинлектәре күп булды. Гөлшат Булат кызы ла һөйгәннән калышманы. Һәр вакыт игәрле, белемле укытучылар сафында булды. Эшемде баһаланылар, уныһына рәхмәтлемен. Тәүдә башлангыч сыйныфта эшләгәндә победитель соцсоревнований дип нәйбәтләрендә медаль, знак дип әйтәбез инде. Шул обкомдан бирләрендә ул вакытта. Өфөнән Мәгариф министрлыгынан комиссия килеп төшһөнме, сыгарылыш имтиханы булһынмы, талапсан мөгаллимә Гөлшат Булат кызы укучылар өчен гелән тыныс булды. Педагогтың хезмәте бихисап мактау кагыды. Шулай ук Башкортостандың Мәгариф отличнигы исеме менән баһаланды. Үҙемнең эшем менән канәгатьмен, чөнки шундай срезлар эшләгәндә контрольный минең сыйныфта укыган укучыларым бик яхшы югары оценкага эшли торганнар. Шуныһына. Һунан бөтә класс менән килеп тә институтка кергәс Гөлшат Булатны ысын дөрес беткән талап иткәнһегез, ысын дөрес кайбердә эрләгәнһегездә, өйрәткәнһегездә шуга рәхмәтле дип класс менән килеп әйтеп китәләр ине. Шуныһына рәхмәтлемен үземдә. Райондың мәдәният бүлеген итәкләгән елдарда бик күп коллективтарга өлгүле һәм халык исеме бирелә. Бер катардан профессиональ артистлар менән хөкүмәт концертларында, байрам сараларында катнашу да елайырдарның күңелен үстерә, югарырак үрдәргә идей. Сабир агай үзе лә сәхнәнән тартынмай. Концерттар алып бара, коллектив менән йырлай, спектакльләрдә уйнай. Куеп куйган сәхнә кешеһе шулай да яңадан педагогикага кайта. Хаклы ялга тиклем Юлдыбай мәктәбен җитәкләй. Үземнән күпкә олы укытучылар белән эшләргә тура килде. Шуга үпкә һүзләре әйткән укытучыларны мин хәтерләмәем. Бәлки миңа үпкәләгәннәр дә булганнардыр инде. Әмма ләкин миңа һәр укытучым, һәр бере якын, бергә эшләгәс, һәр береһен мәрхүм булганнарын якты истәлекләр менән һәр вакыт искә аламын. Әлеге менә эшләп йөргәннәремнән күрһәм, әллә осратсам бик шатланып, иһәнәсеп, хәлләрне һорашып шайтып йөрәм. Гөлшат Булат кызының җитезлегенә лә хайран калырлык. Алдынгы укытучысы, хәстәрлекле әсәй, уңган катын һәм хужабикә, авыл һәм район советы депутаты бурысын да яхшы үтәргә өлгерә. 2000 еллар башында уның тырышлыгы менән авылда балалар баксаһы төзелә. Хаклы ялга сыккас та берничә ел авыл советы рәисе вазифаһын биләй. Авыл башлыгы Гөлшат Зөлкарнаева Юлдыбайда ер һөрүселәр араһында бөтә Рәсәй конкурсын үткәрә. 2 ел рәттән ебәк юлы халык-ара автораллида катнашучыларны каршылай. Күп еллар үҙебеҙҙең ауыл советы эргәһендә хатын-ҡыҙҙар советының рәйесе булып эшләнем. Шул ваҡытта бында глава булып эшләне инде Дәүлетшин Шәмсин Фазетдинович. Шул бергәләп ҙур-ҙур саралар үткәрелеп торғайны инде. Шул ваҡытта үҙебеҙҙең ауылдан сыҡҡан бик һәләтле, күренекле поэтессабыҙ Фәүзиә Юлдашбаеваның исемен мәңгеләштердек тә, мына яңы төҙөлгән урамға ҡуштыҡ инде шул исемдә. Һәм унан һуң үҙем мин сельсоветта эшләгән ваҡытта инде тағы да бер урамға үҙебеҙҙең арҙаҡлы шәхесебеҙ ғүмер буйы үҙенең ғүмерен медицинаға арнаған
табибыбыз, бәйтәбенде хирург Атангулов Хәбиргали Әхметовтың исемен бер урамга кушырга тәкъдим иттем һәм шуны куштык. Хаклы ялда булуына карамастан, Гөлшат Булат кызы бүген Юлдыбай мәктәбенә билдәле язучы, Башкортстанның атказанган укытучысы һәм Мөслим Әбсәләмовтың исемен биреүдә юллап йөри. Зөлкарнаевтарның улдары Азат менән Ринат та ата-әсәһенең ең һыҙғанып тормош көтүҙәрен, илгә нисә хеҙмәт итеүҙәрен күреп үҫә. Азат һөнәре буйынса юрист, әлеге ваҡытта прокурор вазифаһын биләй. Ҡатыны билдәле йырсы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Гөлсөм Бикбулатова менән Искәндәр исемле ул Айсел исемле илгәҙә ҡыҙ үҫтерәләр. Сабир ағай менән Гөлшат апайҙың кинйә улдары Ринат энергетик дипломын алды. Зөлкарнаевтар хәҙер ваҡытын тулыһынса ғәзиз балаларына һәм ейәндәренә бағышлай. Ейән-ейәнсәребеҙ бар, аларға бик бер шатбыҙ инде. Искәндәр улы да бик һәләт, уҡыуға ла шәп, бейеүгә лә шәп тейенде, баяҡта ҡатнашып. Беренсен алды үткән йыл. Әле коллектив менән барып, үткәндә Геленджикка элекке йыл барып, гран-при алып та килделәр. Үҙемдең ейән-ейәнсәрләремә ярҙам итәм. Аларға мен 4 йәштән, 5 йәштән уже уҡытырға өйрәтеп, яҙырға өйрәтеп битәм. Алар мәктәпкә бөтөнләй өйрәнеп баралар уже бөтөнләмәгә әҙер. Үҙемә сағыштырып ҡарайым да, ой, беҙ бер нәмә белмәй барғанмы икән беҙ мәктәпкә тип уйлайым. Шулай балалар беҙ доктор уҡытып сығарған. Ә хәҙер балалар күбеһенсә өйҙә уже өйрәнеп киләләр инде. Әлеге ваҡытта Гөлшат апай тынғы белмәй ауыл музей хаҡында хәстәрлек күрә, уны байытыуға көс һала, шиғырҙар ижад итә. Сабир ағай әле булһа төрлө сараларҙа ҡатнашып, һайлау кампанияларын ойоштороуҙа ярҙам итә. Ике йөрәк Юлдыбай тип тибә, тыуған ауылына хеҙмәт итеүен дауам итә. Бүтін аңлы йәшәү йылларым осы Йылайыр районында үткенде. Үҙебеҙҙең районға ҡайҙаһыңмы тип тә неләр булды. Йылайыр районына өйрәнгән, бигерәк тә Юлдыбайға өйрәнгән. Юлдыбайды мин үҙ итеп алғанмын. Мин үҙем тәкәкәк үҙемде Юлдыбай ауылы кеше тип тоям.